emhlabeni, zingaba mandi emhlabeni, zingaba mandi emhlabeni, andika wena Jesu, zingaba mandi emhlabeni, zingaba mandi emhlabeni, zingaba mandi emhlabeni, Allah, Allah, zingaba mandi emhlabeni, zingaba mandi emhlabeni, zingaba mandi emhlabeni, andika wena Jesu, zingaba mandi emhlabeni, zingaba mandi emhlabeni, zingaba mandi emhlabeni, andika wena Jesu, zingaba mandi emhlabeni, zingaba mandi emhlabeni, yo zingaba mandi emhlabeni, andika wena Zulu, zingaba mandi emhlabeni, zingaba mandi, hallelujah, zingaba mandi emhlabeni, zingaba mandi, zingaba mandi, zingaba mandi. Zingaba mani emhlabeni, ndzi ta kurhula nhlengeletano namuntlha ndzi titwa ni katekile ku yima emahlweni ka n'wina ku tivisa vuyeni kumbe vupfhumba lebyi vhakeleke laha kerekeni ya hina ya JCC eka Mhinga. Haleno hina Bishopo Manjengwe na Jeffro Yavoho va humaka ka kereke ya PCC Van Christian Church, va huma eSoshanguve. Bishop hi leyi nhlengeletano ya JCC vulavulani na vanhu hi swoho ndzi ta ku a hi pfuleni eka Exoda rito ri ku xixima tata wa wena ni mana wa wehe leswaku masiku ya wena ya ku hanya emisaveni ya ta engeteriwa. Amen. Mhaka yikulu leyi hi faneleke ku vulavula hi yoho i ku xixima. Ku xixima i xihlawulekisi xa vumunhu. Loko munhu va ku i na vumunhu hi loko a xixima. Loko va ku munhu i na ndzhuti hi loko a xixima. Va ku munhu i na vitomi hi loko a xixima. Va ku munhu loyi wa hanyeka i n'wana nene hi loko a xixima. Amen. Va koho vana lava ngheniweke hi moya wa vuhari bya vuhari lava nga xiximeku vatswari va vona. Moya lowu i moya wa Satani wa vuntswala. Moya lowu i moya wa Lucifa wa vuhari. Moya lowu i moya wa Jabulosi wa vuhari. Moya lowu i moya wa Dragona wa vundzana. Moya lowu i moya wa tihele, vanhu lava nga xiximeku vatswari va vona. Hakanyingi ku tele lava vilolo lava yimelaka ku fidiwa hi vatswari va vona. Hambi va ri na ma 40 years va ti dependent. Wa swi kota munhu ku ya lomba mtlomboti ku mhani va ta hola mundzuku. A ri na 40 years wa swi kota ku ya lomba tihuku a ku va ta hola mundzuku. A ri na 40 years. Vanhu lava hi lava va rhuketelaka vatswari va vona. Vana lava hi lava nyenyemukaka vatswari va vona. Vana lava hi lava endlaku swihlekiso vatswari va vona. Va ri xixima tata wa wena ni mana wa wena leswaku masiku ya wena ya ku hanya ya ta engeteriwa emisaveni. Yimani ndzi mi byela loko mi vulavula hi vatswari ku na vana van'wani vatswari loko mi vulavula hi vatswari ro va ri vitu
tsekanyiwa hikuva hava vativi vatswari va vona. We nga na mutswari i tlanga hi vatswari va vona. Van'wani swikandza swa vatswari va vona a va swi tivi, ve nge tshiki va vo majile ku a nga va ri tano. We nga na mutswari u tlanga hi yena. Vana lava a va ku tivi laha ku nga tlela vatswari va vona, hikuva vatswari va vona va xikhalutile va lovile va ri swihlangi swinene. Va mamisiwa va boxela mafi eka vakokwa wa vona, va mamisiwa eka timbuti ku za va kula. We nga na vatswari u tlanga hi vatswari va wena. Hi sweswo Bibele ya vula hi ri xiximani vatswari va n'wina, mana wa wena ni tata wa wena, leswaku masiku ya ku hanya ya ta engeteleriwa emisaveni leyi u hanyaka eka yona. Van'wani vana va ciciwela swivongo swa ka va thya swa va ka vakokwani hikwalaho ka ndlala, hikuva a va nga ri na vatswari. We nga na mutswari i le ku rhuketeleni ka mutswari wa wena. Swi tivi ku leswi swi endlaka eka mutswari wa wena. Loko tswarile, loko rhuketele vatswari wa wena, na wena va ta ku rhuketela. Loko bile vatswari wa wena, na wena va ta ku ba. Mawako mi katekile n'wina mi rhuketelaka vatswari mi va pumba ku viloyi, mi va nyefula ku fuma ka Satani ku le ka n'wina. Mi nga va rhuketeli ntsena va khandleni hi maribye, vutshamo byi tele ka tatana wa n'wina Satani. Swi tivi ku mutswari wa wena loko wo za a lova a ku khome hi mbilu, i ta jika na swikomatandla swo swi nge lungi, i jika na vaprofeta swo swi nge lungi, i ta zi khandziya aeroplane ku ya Nigeria i ya vanhu lava Joshua Doe, swo swi nge lungi. A hi khongeleni Xikwembu hi pfuni. Vana va hina hi lava va cinamisile meno va la ku hi pora. Yehovha va pfuna.